the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mary, Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. For forth we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. We now kneel for the Jubilee prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Bayan muling magtipon, awitan ng Panginoon, sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Bayan nating alalahanin, panahong tayo'y nalipit, nang hala niya'y ating sambitin, paanong di tayo lingapin. Bayan muling magtipon, awitan ng Panginoon, sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Kilagyo ni Igpampo ni anak, anpo ng Espiritu Santo. Amen. In grasya at kapayapaan ng Ginoong Jesucristo, in lugod ng Diyos pa, at in pamisan metong ng Espiritu Santo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya antimurin. Maya payabak po kay katamungan. Maya payabak po. King Aldo iti, pagmasusyantamoy, kapiestana ng Birhen Maria, anting indu ng Santa Iglesia. Ban kanita, magitamong karapat dapat magmasusi karing banala misteryo, at tanggap king grasyang anwaran tamo king banalamisang kay katamong darawon, tanggapan tala at sisyan ding kasalanan ay agawa tamo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na kataas sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, sigparing pakalulu, ing kabubugtungan mong anak, kabang makabitin niya king pangapako na king krus, binyene ke kami imana, ing nuwa na Birhen Maria, ban maging imamiya naman, pagkalam mo ipanalangin mi, king kambening malugod ng kasaupan, ing Santa Iglesia mo, laluyang maging mabunga aldoldo, at mitutula king kabanalan ding anak na, ilapit nala king pamanampun mo, ring sablang pamilya, ring sablang tao, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, mabibiya at magari kambe mo, at ning Espiritu Santo, Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Genesis. Dapot ing Ginong Diyos, inaus ne ing tao. At nga na kayo, nuka rin ka. At ing tao nga nang mekibat. Dimdamda kang daratang king mula. Ikit ko, king lubas ko. Inya sinalikot ko. Nino'y sinabi, king ika, lubas ka. Nga nang kinutang ng Ginong Diyos. Mengan ka king bunga ning duto nga binawal ko kaya kane. Mekibat ya ing tao. Ing babaeng binye yung akayabe ko. Ya ing minye kanako king bunga at mengan ko. Ing Ginong Diyos, kitnane kanita ing babae. Bakit depatan mo ingantikan yan? Mekibat ya ing babae. Ing ubingan lininlang nako, inyamengan ko. Ing Ginong Diyos, sinabi na kanita king ubingan.
Ulining depatan mong yan, misumpa ka karing sablang animal, malyap man o matunod. Igapang maingat siyan mo at king alikabok ka mga biyayan, king kekaba ning biyemo. Ibili ko ing pamikasama, pilatan mo, amponing babae, pilataning palipi mo, amponing palipi na. Ya, panasakitan ako, kingke kang buntok. At ika, panasakitan me kingkeyang sakong. Ing tao, inaus ning Eva, ing keyang asawa, uling ya, ing imara ding sablang mabye. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ika indangalan nim balayan mi. Ika indangalan ning balayan mi. Anak ko, miya biyeke ka imbendisyon. Ning kakatas-katasan na Diyos, binidisyonala kang maigit ka rin sablang babay ning yato. Puriyan niya ing Ginoo. In Diyos, alina lang kimbanwa ampong yato. Ika indangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilan man ka rin tao, ing kapanaligan mo kin Diyos, neng gaganakanda ing upaya ning Diyos. Ika indangalan ning balayan mi. Hallelujah, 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 hallelujah. Nuan ka, O Birhen Maria, keka mga intulid ing sablang kapurian, kaya kaya mi bayit ingaldo ning katuliran i Kristo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ing Ginoo manatili ake kayo, At keka antimurin, ing maya pabalita ning Ginoong Hesus sakpang kang San Juan. ligaya keka o Ginoo. King lele ning krus at ilupat pakatalakad di Imana at ing kapatad ng babaeng Imana, i Mariang asawa ng Cleophas, ampoy Mariang tubo Magdala. Inyang Yesus sikit ni Imana at ing alagad apakamalana, makatalakad la ka rin, nga na kang Imana, babae, oyan ing anak mo, at king alagad na nga na, oyan ing imamu. Manibat king oras sa ita, inampun ne ning alagad, king pibale-bale na. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Paano po binigyan ng titulo ang mahal na Birhen Maria bilang ina ng Santa Iglesia? Mary, Mother of the Church. Sa ikalawang konseho ng Batikano, the Second Vatican Council, 1964, ito po ay tinanggap at ipinahayag ni Papa Pablo Ika-6
Pope Paul VI na ngayon ay santo na sa dalawang kadahilanan. Si Maria ang ina ng Diyos at si Maria ang unang disipulo ng Panginoong Hesus sa pagtatag niya sa inang simbahan. Ito lang po yung dalawa dahilan. Sa Ebanghelyo po natin, ipinapahayag si Maria at ang mga alagad ng Panginoong Hesus at ang dalawang babae na nasa paanan ng krus. Ang simbolo po nito ay hamon sa ating lahat. Ang buhay at pagsunod natin sa Panginoong Hesus parating nasa paanan ng krus. Sa paggawa natin ng kabutihan, sa pamumuhay natin o pagsusumikap na maging mabuti ang ating pamumuhay, dapat hindi natin inaalis ang ating sarili sa paanan ng krus. Dahil ang paanan ng krus na kung saan nakapako ang ating Panginoong Hesus, siya pa rin ang nagpapaalala sa atin. Magmahal, maglingkod, magpatawad, gumawa ng mabuti para sa ating kapwa. Ito yung sentro ng ating buhay pagsunod sa Diyos. Si Kristo na nakapako sa krus. Sinasabi ng ng iba, ang buhay ng mga Katoliko parati na lang nasa krus, ang lungkot. Hindi po totoo yun. Ang bunga ng krus kung saan ipinako ang Panginoong Hesus ay galak, saya. Dahil yun doon nang galing ang ating kaligtasan. Kaya nga kapag pinapahayag po natin yung ating pananampalataya, tuwing tayo ay nagsisimba, ano ba yung pinapahayag natin? Si Kristo ay namatay, si Kristo ay muling nabuhay, si Kristo ay muling babalik. Naroon sa krus. A cross without a Christ is nothing. It is always a cross with Christ. And a life without the cross, hindi po nagiging makahulugan. A life without the cross, hindi po tunay yung paglilingkod sa ating kapwa. Kagaya ni Maria, sana parati nating sinasabi sa ating buhay, sa ating ugnayan sa isa't isa, maganap nawa sa akin ang iyong kalooban. Amen. King anak ning nuwa na Birhen Maria, Yesu Kristo, tinggap tamo yung masayang kapabaluan, ning makakapos ng plano ning Diyos para kay katamo. Manalangin tamo para king pangatupad na king banal, king Santa Iglesia, king Yato, at karing puro ring tao. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Itangan po. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban in Diyos, mantabaya kim Papa, king kakatamong Arsobispo, Kura Paroko, karen pari tamo, at karen diakono, king karelang kasuywan, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban in Diyos, mantabaya kareng sablang Kristiyano, king karelang patutu, king mayap abalita, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban in Diyos, mantabaya ka rin pamuntok ding bansa, king karelang desisyon at dapat, manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban in Diyos, mantabaya kaya katamong sasambangeni, ketiking kaya katamong pangatalat tuki, ampong mituburan, manalangin tamo, king Ginoo.
Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban in Diyos, mantabi ka rin sablang mayangon na biye, king karelang biye kagum ng Kristo, manggaman king alanganga, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngini adwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Itingan po adwan mi king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasat, sumasambat ng mahal sa iyo. Naway dalhin ng iyong anghel ang aming panalangin sa'yo, tama na. Katulad ng halimuyak ng insenso, umakyat sa kalangitan. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito. Handog ng bayang umaasat, sumasambat nagmamahal sa iyo. Manalangin tamo, kaluguran kong kapatid, bandi kay katamong daon at sakripisyo, matanggap larapan ning Diyos, ikpang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning Ginoo, itindawon karing gamat mo, king ikapuri ang pong ikaligaya ning lagyo na, king isaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Ginoo, tanggapan mo la reting ayin na darawon mi, at gawon mo lang misteryo ning kaligtasan. Ban kanita king kapamilatan ning upaya ning Birhen Maria, hindu ning Santa Iglesia, at kambena lalo kaming makapakisan metong king dapat ning pamangabos king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kekan timorin, itasyo ring pusoyo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampong matulid. Tunepin karapat dapat ampong matulid, sukat ampong makakapos, ing purian ampong pasalamatan daka, kapilanman ampong nukarin man. O ikpa, Diyos sa malugod ampong maganaka. Ating parangalan, ati bulalag daka, kaniting kapag masusyan, king panga hinduna ning Birhen Maria, ning Santa Iglesia, uling pengagline, ing bugtong ay anak mo, king upaya ning Espiritu Santo, at samantalang eme bawas, linang ing pangabirhen na, beit ne ketiking yato, ing sulong alanganga, Yesu Kristong ginumi. Uli nita, kambeda ring sablang koro ring anghel at banal kimbanwa, daralitming kekang ligaya. Layon makyabe lang tuknang babi kapurian keka, at ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos ning upaya, mihipnuyaing banwat yato, hingke kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, Hosana, Hosana, king kakatas
katas-katasan, nuan niya hing daratang, hing lagyo ning Ginoo. Nuan niya hing daratang, hing lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloig pa, at ikaing panibatan ng sablang kabanalan, uli nita pagparalampumi, pabanalan mo sa reningayin king espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lub, kimpamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape, pepasalamat siya keka, piraso ne at binyene karen kayang kakaluguran at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, ami daon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning banalayapunan, kinwaning kalis, pasibayo yung pepasalamat keka, binyaning kalis, karing kayang kakaluguran at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang hanggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban keta may patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mo, linupig mo, ing kamatayan mi. King pangasubli mong mebye, sibli mo ing mi. Ginong Yesus tatang ka, Ginong Yesus datang ka kang maligaya. Inyang ining gaganakan mi o igpaing kamatayan at pamanyubli ng mebiyan ng anak mo, daraon mi kekaitin tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kekay pepalyeran mo kaming matampang tala kadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami nga sanang misulusulok ing katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o igpaing Santa Iglesia mong maglakbe, ketiking yato, miganap kay sana king lugod, kaya bening kay kaming Santo Papa, Ileo, kay kaming Obispo, Florentino Lavarias, at ding sablang Obispo, Pari, Diakono, ating pamilyang tinipon mo king banal a kaurasan na iti. Tanggapan mo po king malmong harapan ding eganaganang mayango na biye. Tahimik tala pong banggitan ding lagyo daring kay katamong mayango na biye pengari, apu, kapatad, kamag-anak, kakaluguran, magdaon tamong tahimik kapanalangin para karing karelang kaladwa.
Pakaluluan mukengan, gawan mukengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhen induning Diyos, kaya benang San Jose, ding nuwan ay apostol, at ding sablang banal, at tinupad king malmong kaburian king kakabaning panahon, pupurian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, ikpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, amen, amen. Maustamo king kakatamong malugod ay ipang atsubanwa, king panalangin na tiro ning Ginong Jesus kekatamo. Impamihat Chupanwa Misaman yang lang yumu Datang ke kami Ingkayalian mo Mi pamintuaning lumu Ketiking yatu King banwa mi pamintuaning lumo ing kakanan mi King Aldo imiemo ke kami King Aldong eni at ipatawad mo kaya kami ding salami keka anting pamamatawad mi kareng mi kasala ke kami emo ke ipa isaul king tukso nunay kabuski marong. Kabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupanin kay kang pakalulu, parati kaming migapos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Huling kekain ko, yarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alanangga. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunay kasalpantayanan ing kay kang Santa Iglesia. Pamayapan may ang pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ning Ginoong Yesu Kristo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kekan timurin. Idake tayo po yung kapayapan ng Ginoong Jesus, karen kapatad ay Chuketi. Kapayapan po kay katamungan. Cordero ning Diyos sa miloloko, king kasalanan niya to, pakaluluan mo kami.
pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan niyatu, pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan niyatu, ibiemo kya kami, ibiemo kya kami, ing kapayapaan, ibiemo kya kami, ibiemo kya kami, ing kapayapaan. Kaya betaya, ing Ginong Jesucristo, ing kakatamong talapangabos, mapalad tangin ing agkata na batayang tanggapan, king banal a komunyon. Ginoo, kumatampang tanggap keko. Dapat iagkas may ang amano mo, kumayap na ako. Kung itong aming paglalaya, inabot na pagkabagapan, naway mabanagan ka, hinirang natala ng umaga. Kahit nalanman lang pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Unos ng bigati at kadiliman ng gabi. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw, inang sinta, inang ginigiling. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw, inang sinta, inang ginigiliw, inang sinta, inang ginigiliw.
Manalangin tamo. O Ginoo, ngening tinggap miya ing garantiya ning pangagapos at ning biye, mapakumba maming ipanigapu, king kambening saup naniting Indu, ing Nuana Birhen Maria, ing Santa Iglesia aturo na lasana ring sablang bansa, king kapamilataning pamipasyag king maya pabalita, at ning grasya ning pangatugtog ning Espiritu Santo, mikatmuan niya ing mabilo gayato, iti aduan mi king lagyo ng Yesu Kristong ginumin. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. At keka ang timurin. Bendisyon na nakatamo po ning Diyos sa mayupayang tutu, ing Igpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Umeta na king kapayapan, lulugod king Diyos at susuyo, karing kapara tamong tao. Salamat king Diyos. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababa ng kaniyang alipin. Mapalad ang pangalan mo sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Nagagalak ang aking espiritu sa aking